Bayaprok, waisa waisu chwng chini khao omo hai rokno uansukmung phaio je, chwng borok munuisurok bahai khe o swngcharo achai phai khna. Agio chwng bolong munuisurok bahai khe tong phai khna. Darwin sai kwlangma theory, borok mwkhrani wngo hwnwi sai kwlangma, oborok ba kubui de wng khna. Tomungno mwkhrani no borok wngwi tongo hwnkhe, mwkhra tabukbo tangwi borok wngya, mwkhrano tong rwk thangkha. Phaidi hinkhe chwng o video ni bisingtwi borok buphuruni simi bahai khe chini langmano chengwi phaikha, amono saimanlaino. Kwbang kuk scientist rokno obono sao je puilao chwng mwkhra haino kaisa projati tongmani. Puilao o mwkhra buphang saka saka simino tongmani, phiyaba kusung kusung jora laimani yagulo jora bai baksa gwdalwi hapharni chamung naitugwi twrwk twrwk hapharo himnani chengo. Abo hai kheno bongni bwsakni features rokbo twrwk twrwk develop wngwi swlaijagwi thangbaio. A jorao bolong munuisurok sal phaikhe chamung naitugwi simino ayang uyang berai tonglaio, sikar khailaio. Borok kwrwngsa jagao tongya, oro waisa, uro waisa mang wng tonglaio, tei bodol bodol khai tonglaio. Tomungno kwrwngsa jagao tongmang tongmang chamung manthokya wng thangphuru khe tei kwrwngsa jagao thanglaio. Sal phaikhe jesano phano bwswkang mankhai bwtharwi sikar khai chanani simino borokni samung. Kwbang kuk archaeologist rokno borokni agini suljaknai bolon, kwpla, kubuk, abo hai manwirok naitugwi tikhlai mankha. Kwbangma jora laimani yagulo borokni brain tei kisa agini sai develop wngkha. Borok kwchangmani yoknani bagwi, hayakhe ba satung watwini yoknani bagwi borok mwsa misipni bukur, hayakhe ba buphang waphangni bwlainono chumlaio. Borokni kisa phano idea kwrwi je nokha tangwi philik, nokha tangwi khrum. Abono kirijagwi borok, borokni tongthai wngkha holong kotor kotor bai dapjak guha. Agi rogo borok phiyaba aswk doi him manthaya, means yakung kongnwi bai doi khapro manthaya. Aboni bagwino mwsa mayung bai riphikjakha hinkhe borok daktino manjagwi thango. A jorao bolongni munuisurok mungni manwino belai kirijago, kaisa hinkhe bolongni mwsa mayung, tei mungsa hwnkha hinkhe nobar twiba. Salsa achomsano coincidentally borok horbo mwswkna rwngkha, holong bai holongno hupreui hayakhe bo buphaiwi borok hor mwswknani rwngkha. Hor andra gwndrao homosang bai himnani tei mwsa mayungno rwknani bagwi borok o horno belai samungo thepakha. Borok khe aphuru uansugo, hor o kainwi samungo simano chukna hwnwi, phiyaba achomsa tei salsa bolongo hor nangma bai kwbangma mal mata bolongni mwsa mayungrok khamwi thwi thangbaikha. Yagulo borok chamung naitugwi chanani bagwi kwthang manwi mungsa manya wngwi borok o khamjak mwsa mayungni bahanno no chalaikha. Phiyaba o chamani yagulo borok teibo se thokjakha, aphuruni simino borok kumun chanani swrwngwi phailaiyo. Phiyaba amoni swkang khe borok kwthwng simino se chalai phaimani. A bororokno tabuk Homo erectus hinwi sinijago. Borok twrwk twrwk kumun chana to swrwngkhano, phiyaba tei kaisa manwi bongni bisingo develop wngyakho, abo wngkha language eba kok. Borok khoroksa tei khoroksa bai communicate khaina bagwi hayakhe ba khani feelings no sanani bagwi borok yak bai simino tail khe kok salaio tei khuk bai kisaswk pepla laio, "Hai hai, wow wow," hwnwi sate sate no language bo create wngkha. O language no chwng borok munuisurokno mal matani slai juda khe kuchugo tisai tlangkha. Phiyaba juda juda amchaio tongnai juda juda kok achaikha, aboni phelaimung chwng tinibo nukjagwi tongo. Tabuk phano baksa baksa borokno chwng mwkhranino borok wngo hwnwi sakhe poito chana naiya. Ang, ang bo wngnani kokno. Tamoni hinmale poito chana bagwi proof bo nang ble. Norok bo agi chwrai phuru rogo waisa ya waisa le Charles Darwin ni theory no pori khna, hayakhe ba khna khna. Chwng kubui kubui no de mwkhanani no borok wng khna, abo hai swngmung rok. Darwin tamo saba? Darwin bini theory ni bisingtwi omono sao je, mwkhra bai chini borok ni DNA tabuk phano almost 93% same, Phiyaba chimpanzee bai khe teibo se 99% same. Hinkhe bini theory ni bisingtwi chwng obono saimano. Mwkhra bai chwng kaklaimani to mojomono balok phano. Chimpanzee bai kaklaimani aswk balok thayakho. O balok thayakho hinphano obono approximately 3 lakhs years hairok wngwi thangkha. Aboni bagwino chimpanzee no chwng chini cousin hinwi ma sinijago. Anyway, omono twiwi norokni uansukmung le tamo? Amo ano comment khe sajadi. Hambai.